aton hataas hin respeto hiton Ginoo. Amen. Hello? Amen. Hataas nga respeto. Kailangan pag-increase an imo pagkita, Ginoo. Makaradlok iton Ginoo, mga kabugtoan, ura-ura. Sample la iton, kumbaga, usa ka tawo, ano, tagan ko hin example kon kamakaradlok iton Ginoo. Kumbaga, binaklo iton kulob. Binaklo la iton kulob. Usa tawo, compare han binaklo la nga kulob. Kumpara ko adton Yolanda. Sugad hito adton Ginoo. Adton Yolanda, nagpapakita gaano kamakaradlok iton Ginoo. Kasi biro mo, hi Satanas namumuro. Compare mo hi Satanas, power. Kumbaga, magkuan kita hin 100, power ni Satanas, waray ka ngani hin one. Compare kan Satanas. Pero Satanas namumuro. Right. Right. Ginoo. Ikatulo, mga kabugtoan, remember the Sabbath day to keep it holy. Karuyag sidngon, maintain gud it imo pagsimba. Amen. Hello? Amen. Maintain it imo pagsimba. Di ba pag nakanhi ka, nare-remind ka, di ba? Na-encourage ka. Amen. Nagkakaada ka na liwat hin plano, Lord, gusto ko magtuhay, di ba? Kadako na ito. Pero ito, nanluluya ako, Miyerkules, dani pa ko malain, taglawas, naduman pa ko Miyerkules. Siring ko, diri la ta masimba, pero panunungdon ko. Kinahanglan ko sumimba. Diri ako nagsasayod. Kay nga nito Miyerkules, talaga iton mga mensahe talaga na-encourage ako. Amen. Preaching ni Pastor, preaching ni Pastor Dodong, preaching ni Pastor Lance, preaching ni Pastor Ray. Palitan ngaran ko la nga mga pastors. Pwede ba? Ano pa? Pwede. Pwede. Yana Miyerkules, ini ngayon, ito yung mga preach. Oh, last Wednesday. Yana ito, last Wednesday. Pwede. Pwede. Kasi, bakit na bata? Parang pastor nga piniskas. Amo it mga kabugtoan, diri it hira kakaiba ha aton, parehas it hira ha aton, magpakasasala, kon gaano ka makasasala, mas makasasala pa ta hira. Hello? Mas makasasala pa ta hira. Pero gingagamit nira iton Ginoo. Amen. Para magpadara adton mensahe. Para ka ma-encourage nga adton Ginoo, adton magin number one ha imo kasingkasing. Amo iton technique, mga kabugtoan. Kakayanon mo ngatanan. Pag-alagad han Ginoo, lalagpasan mo ngatanan. Kon iton Ginoo number one ha imo kasingkasing. Amen. Maaram kamo, church, dadamuro, mga bag-o, warning ini ha. Dadamuro it imo hipapakdulan dinhi, malalainan ka batasan, mahihiubos ka, baga ka tatamayon, baga ka mawawaray gana, kon ano-ano la, kon ano-ano. Pagsubok la po iton para maupay iton aton batasan. Amen. Kinahanglan, an imo tuyo iton, an imo goal lagpasan. Amen. Hello, kon nadiri ka man iton music, ayaw pagsiring nga, ayaw tratara iton nga kasal-anan iton, makakamatay iton ha akon spiritual life. Tratara iton training ini. Amen. Ikaupay ini, kinahanglan ko lagpasan. Amen. Hello? Lagpasan tanan. Madaw ba daw kon waray ulang pasi, kon mga ulang. Kay kuan ini, sisiring nga, imo iya la gihap ini kinabuhi, diri ngani ha Ginoo, sigurado, for sure. Diri ko kaya mag-maintain aton batasan.